Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Yawzeu-awr nawq-anr loq nya, saqyaq murjawr nya-eu gharduq, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawnuiv baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar lawr. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma, ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawr nae nawq-anr gurluf ma. Yeqsur-or, nawq-anr ngar loq. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Yawzeu-awr nawq-anr loq nya, saqyaq murjawr nya-eu gharduq, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawnuiv baw tiqhuiq ni, yawmuiq yaw Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, cawq maqbaw-aer gar mr-eu garkawv mae. Cawq maqbaw khawf gar mrnya mae. Aerkhawf, yanr paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani jav mae. Cawq baw-awr mr nar, muiqdzaeq taef-a. Aerkhawf, cawq maqbaw nar, cawq-eu gharduq tiqjeq-iq maqshar noeq-aer, Miqyaer-euq gar-anr taef-aer sharnoeq-awr mr nar, muiqdzaeq taef-a. Aerkhawf, aryaer huiq-eu tiqjeq-aq, Yeqsur Kali-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer nuima tiqgar taf-awr nae cawqcawq-awr gar maqmr nya-a. Yeqsur Kali-anr maqjan-eu mirnae, nawr tiqjeq mr nar, aqyawf tiqjeq mr-eu mae. Teumirnae, nuima tiqsiq lof-aer taq-awr nae maqdaef nya-a. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq aqjox-aer tiqgar taf nya-eu ta. Yawshaef hawr-eu yawyanr aqjox-aer tiqgar jawr nya nmr. Kali hawr-eu naef Saqdaq aqjox-aer tiqgar joerler nya nmr. Kali-anr jan-eu tsawrhaq Kali-anr maqjan-eu deuq naeq-aer aqjox-aer bawvler nya nmr. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr hawr-eu lawrkiq yaq-euq tanqpanq aqma mawrkawr aqjox-aer tiqgar jav nya nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-euq lafkhoer Miqyaer jawr-eu mirnae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Miqyaer Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar ngaq-euq tsawrhaq deuq naeq-aer jawr-awr, aqyawfmaf naeq-aer can ma. Ngar aqyawfmaf-euq Miqyaer geuf-awr, aqyawfmaf ngaq-euq tsawrhaq geuf ma. Teumirnae, Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr byaerdzae yaf-awr dovlar-awq. Maqshawr-eu yawjawf jeq-anr taq toeqciv. Ngar nawmaf-anr khageuf naeq ma. Ngar nawmaf-euq Aqda geuf-awr, nawmaf ngaq-euq zaq geuf ma laer, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr khoerlof-aer sarjax dzaqtaq-euq baqdanae, aqdui-euq ghawrmawr hawr-eu saflar-anr bijawf-ir nya-eu yawjawf yawqjeq navluf-anr tsiqshawr dzae-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu lafkhoer yawmuiq yawshawr shawr-aer byanbyan ni yawdaef daef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu-euq maeqnan taq caw tae. Miqyaer-anr nuikhanr maqshir-aer taqghae. Nuikhanr shir-awr, Miqyaer-euq maeqnan caw tae-awq. Cawq maqbaw-eu tsawrhaq aqjox-aer yaghae la? Ngar-aq, Kali-euq lafkhoer aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq le laer yawqhar yawqha yasiq nya mae. Kali muiq-eu shawr-eu lof-aer ngar khawf Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu ma laer yawqhar yawqha nuijan yataq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr 10, yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr 10 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq lafkhoer kharjav-eu kharanr-eu jeq dawqtawvluf, Kali-euq lafkhoer tiqbyan ni jav-awr tiqbyan ni anr-eu mae. Aqyawf aqdui-anr aqyawf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof yajawr-eu jeq biftaq-euq mae. Mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu yawsanr deuq hawr-eu baoq deuq khoertav Yeqsur Kali huiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq naeq-aer cawqcawq nya-awq. Cawq yawmuiq pov-awq. Miqyaer-anr siqnya-eu sarjax yif-eu cawq yawmuiq pov-awq. Miqyaer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Ngar aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq baenaeq ma laer aer-awr, cawq tiq ghaq par baenaeq-euq mae. Teumirnae, yawqha-euq cawq yawqha baw-awr mr nar, byanjaeq-eu lof-aer dur mae. Aerkhawf, cawq maqbaw-aer gar mr-eu khawf, tiqjeqjaq-anr nae aerlef nar, yawmuiq mae. Aerkhawf, cawq baw-awr mr nar, par muiqdzaeq-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, nyoq teq-aq nyoqtanq, cawr teq-aq cawrdoer laer daq-eu jav-eu mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 34. Yawhuiq 13 yawnyir 34 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nymq-mr ngar nawmaf-anr zanrdawq khofdawq yawshuif bif yaf ma. Tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq yagaq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqshawr-eu nuinoeq-anr ghaqler nya-awq. Yaqguq cawqcawq-eu gar yawkhav-aer yanr-awq. Aqbur aqli garkawv-anr nae murjur jurlar gar yaghaqler nya mae. Aqcawq naeq-aer joe-eu jeq-anr ghawqcaev yacaev mae. Tsawrhaqzaq nae mr-euq iqbax nuideuq dawqtawvluf, ghawrmawr-anr coeq-eu civ-eu taef-aer khawf maqngeur-a. Aerkhawf, aqcawq naeq-aer joe-eu jeq mr-eu tsawrhaq, yawqha-euq ghawrmawr-anr coeqni civni iqbax mr gar dur-eu mae. Aqdui-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer nae arpoeq bif-awr yaerkhof taq-euq mae. Teumirnae, aqdui-euq ghawrmawr heu-euq lafkhoer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Teubaqda nae aqdui-aq, Kali-euq lafkhoer aqjox-aer ghae-eu, aqjox-aer daefluf-eu tsawrhaq le laer yasiq nya mae. Miqyaer-euq aerdawq geuf-awq. Naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Aqyawf aqdui jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Miqyaer-euq dawqpae jivlar-awq. Miqyaer khawf nawq-euq dawqpae jivle taef-a. Iqbax zaqdeuq-or, nawmaf-euq aqlaf juif shawr-awq. Nuinoeq nyiq jeq noeq-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq nuima shawr-awq. Yawmuiq jeq maqmr ni taqjawr. Nuinoeq nuima hawr-eu mrmyawq sarkawv yif-eu lafkhoer hawr-eu, Yeqsur-euq gar-anr mr-eu yawf ngaef maqngeur-a laer siqnya-awr, Yeqsur-euq gar mr-eu laejae duidui-awq. Cawq maqbaw ni yadaef-eu lawnar khawf, nuikhanr shircoer-awr daef-awq. Marmar ni ghae-eu aqdui-euq daef-eu jeq-aq, Kali-euq gar mr-eu gharduq pyeuf-eu mae. Aqyawf mirtsaq khoertav dovle ngae, aqdui khawf aqyawf naeq-aer dovle-awr, aqyawf yawshaef khanqsaer anr-eu lof-aer aqdui khawf yawshaef khanqsaer anr taef-a. Marmar ni ya aer nar, ngar lof-aer bidaef mawf mir-a laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bif-eu lafsawq tiq ghaq tiqjeq yataq-euq mirnae, tiq ghaq tirghaq nae ya-euq maqdur-a. Cawq baw-awr jawrmawf-eu deuq jawr-eu lof-aer, cawq maqbaw ni jawrmawf-eu deuq khawf jawr mae. Khoerdeuq-aq, yawqha-anr tiqjeq lavbanq-eu jeq maqbi jav ni, Miqyaer-euq gar-anr taef-aer khawtsov taq-awr, nuikhanr tiqshir mrmawf-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar nawmaf-euq nuima lafkhoer khanqlanr-eu jeq maqbi anrmawf nya-a. Miqzaq maqbaw-eu tsawrhaq, yawqha-euq yawfjir nymrjir-anr khanqlanr-eu jeq maqanr mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq gar-anr taef-aer sharnoeq-eu nuima anr-awr, khanrkhof-eu nuima anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer tiqbyan ni mrmawf-euq mae. Aerkhawf, miqzaq baw-eu tsawrhaq mirtsaq-euq shiqshaq jir garkawv-anr khanrkhof-eu nuima anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq miqzaq nuikhanr shir-eu jeq-anr mrmawf-eu mae. Khoermirnae, miqzaq baw khaqdzerzaq baw-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, nuinoeq nyiq jeq nae bi gheu taw taq-euq gar dur-eu mae. Yawqha-euq miqzaq yozaq-eu gharduq khawf sharnoeq paq-aer ghae, Miqyaer-euq gar paw khawf mr paq-aer ghae laer noeq-eu nuinoeq heu nyiq jeq nae tiqpaw tirpaw gheu taw taq-euq mae. Khaqdzerzaq maqbaw-eu yaqmiqzaq hawr-eu yaqmiq aqbur yaqguq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq gar-anr khanrkhof-eu nuima anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nuinoeq nyiq jeq maqnoeq ni, nuima ghawrmawr dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq mawf-eu mae. Aerkhawf, khaqdzerzaq baw-eu yaqmiqzaq maqaer, miqzaq baw-eu khaqdzerzaq deuq maqaer, mirtsaq shiqshaq jir paw-euq garkawv-anr khanrkhof-eu nuima anr-eu mae. Teumirnae, nuinoeq nyiq jeq nae gheu taw taq-euq mae. Miqzaq deuq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq nuikhanr shir-eu jeq-anr mrmawf-eu nuima anr-awr, khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq miqzaq-euq nuikhanr shir-eu jeq-anr mrmawf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar heulof-aer aer-eu-aq, nawmaf-euq gharduq gardanr tsoeqni aer-eu ma. Ngar aermawf-eu heu-aq, kaqnaq-eu laer aer-eu maqngeur. Tsaq-eu jeq bimr mawf-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq gar gharduq tiqbyan tiqlof bimr mawf-eu laer aer-eu taef ma. Miqzaq sheuq-eu tsawrhaq khawf, yawmuiq jeq mr-eu gar dur-eu mae. Aerkhawf, miqzaq maqsheuq-eu tsawrhaq khoernav maqtser muiq-eu jeq mr-eu gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu nga laer aernar, miqzaq baw, khaqdzerzaq baw-awr, yaq khawf jawr-eu mirnae, yawfjir teq-eu paw tiqjeq dzaq laer parya sharnoeq-eu baqdanae, Miqyaer-euq gar-anr nuikhanr tiqshir tiqbyan ni maqmr nya-eu gar aerkeuv mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawq maqbaw-aer gar mr-eu yawteq nya. Cawq baw mawf nya laer noeq nar, aqdui Kalizaq deuq yawqha-euq cawq pov nar, aqjox-aer yajanr ta. Guiqlanq shar-awr nawqnae mawr-eu ghaq naeq-aer cawqcawq taf haw-awr, maqtaeq ni dawq, aqdir gaq-eu ngar laq laer tser mr haw. Cawq pov ngae, heudeuq maqya ngaer-a. Kalizaq maqngeur gar taqpov, yawawq laer tsaqlar joelar-eu ngar laer taef-aer sharnoeq-awr, nuima taeqcar taqcar siq. Awqlawv lawq-aer tser mr haw-awr aryamq-anr dawq, yawqha-euq cawq aqjox-aer ghae-eu geufle laer noeqtaq-awr pov-awq. Yawqha lof-aer guiqlanq saflar paw maqbeugar-eu pov-awq. Puq haw mawr haw-euq teunav nav-aer maqbeugar-eu hawr-eu, tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufnya-eu nuinoeq nuima tiqgar dur-awr, tafler joerler nya-eu tiq ghaq tirghaq aqdir geufmawf-eu nuima anr-awr, cawq mawf-eu tsawrhaq joerlar nyani, Miqyaer-anr ghoeghoe-aer jan-eu lafkhoer dawq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 2, yawhuiq 12 yawnyir 2-anr hawsher. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nuima povlav lavdov-awr, lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bi janr par-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer-euq nuikhanr-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu, byan duidui-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Cawq pov ngae, cawqcawq-eu heudeuq noeqtaq-awq. Kalizaq maqngeur gar-aq, kharngeur-eu ghaq-anr taqcawq. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr taqgawq. Khoerlof-aer maqgeuf nya-a. 2 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 14, yawhuiq 6 yawnyir 14 lafkhoer hawsher. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq tiqgar tiqkawv lof-aer aqjox-aer gawqnya ta. Yawshaef yawyanr laer aqjox-aer tiqgar javnya ta. Maqjav nya-a. Cawqcawq ngae, bafmaf bafmur-euq lafkhoer jeqhuq cawq haw-awq. Nyiq ghaq taef-aer yawyanr yawyaf-anr taqjawr. Jeqhuq gardanr coeq-eu jeq mrtaq shartaq haw-awq. Miqyaer-anr siqnya nga laq, Miqyaer-anr gaq nga laq laer haw-awq. Guiqlanq saflar paw dawqpaeq yif paq-aer ghae nga laq laer tser mr haw-awr cawqdanq bae-awq. Cawqcawq haw ngae, yuftaf joetaf-eu jeq taqjanr. Oermr maqbar jaq-eu nar, teulof-aer maqpyeuf nya-a. Nuinoeq nuidur bif-eu tsawrhaq deuq-anr bisiq-awq. Nawmaf-euq khoertav aqyuif aqtsu geuf-eu deuq-euq dawq yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq. Aqyawfmaf nae mr-euq gardeuq, Miqyaer maeqshi yajawr maeqler-eu baqdanae, jawrnaq maqmr ni nawmaf-euq saflar-anr hawpir luf-eu mae. Nawmaf aqyawfmaf-euq aerdawq-anr narhaq geuf nar, aqyawfmaf, aqyawfmaf-euq gar-anr laqkhaq caer-eu lafkhoer yamr taef-a. Aerkhawf, aqduimaf narhaq geuf nar, aqyawfmaf noeqshaq-eu lafkhoer yamr-awr, aqdui gharduq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima lafkhoer yawmuiq yawshawr tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf yawmuiq yawshawr mae. Aerkhawf, nuima lafkhoer maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq khawr-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawmuiq yawshawr jeq tiqjeq-iq maqjav laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, aqbur aqli garkawv tsaqtsaq ni maeqtaq-euq jav-eu mae. Teumirnae, aqdui aqbur aqli-euq garkawv povtser-awr siqnya-awr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsaq mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 4, yawhuiq 13 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf sheuqdanq dzaqtaf-eu jeq-anr yataq huiq-awr, miqzaq yoyaq yawkaq sarjax ya yif mae. Sarjax maqyif-aer maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu-eu tsawrhaq-anr khawr-eu, aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer yarkhaq dar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq yaq-euq nuinoeq-anr yanr-awq. Iqnan mirtsaq heu-euq khoertav doeni-anr aqbur aqli garkawv uqdzan pyeuf-ir taq-awr, aqjeq ngaeq aqjeq aer khawf, aqbur aqli-euq garkawv-anr ngaeqkeuv aerkeuv-awr, javnir gha-eu aernir gha-eu yawbyawq yawlur yawcaer taef-aer, jaja-aer uir-eu caeflaef kanir gha-eu heulof-aer ghae-eu, aqbur aqli-euq garkawv-anr nae maqpar caevdzeur nyani pyeuf-eu nga. Tsawrhaq-euq maerjuir heu khmq-anr siqnya-awr, myawq deuq-anr khawf aqbur aqli-euq arbar myavpyawq ymq-awr, myavjuir kharjuir ler-eu jeq-aer janr taq-awr anq-eu mae. Aqbur aqli-euq garkawv maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu dzerdzaq-anr ymq-awr nae, aqdui maqdaq coer paq-aer aqdui-euq nuinoeq nuidur-anr khawf ciqtanq ciqtov larluf-eu mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-or, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeufle laer ngeur nar, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuikhanr nuilov maeqnan maqya cantae ni yawkhav khav-aer yayanr mae. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq deuq-euq lafkhoer-aq, Miqyaer jawr-eu mirnae yayanr mae. Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq mawrdo-aq, Miqyaer nae arpoeq bif-awr yaerkhof taq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Kalizaq-euq mawrdo lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yabi dovlar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yajawr te. Cawq maqbaw-aer Miqyaer-euq gar mr-eu garkawv mae. Cawq maqbaw khawf gar mrnya mae. Tov-aer mar-iq, nuima aqjox-aer taq-awr yamr ta. Cawq maqbaw khawf Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr taef-aer khawtsov taq-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqjox-aer daef-eu jawr-eu tsawrhaq le laer siqnya-awq. Aqcawq naeq-aer cawqcawq nya-awq. Maqshawr-eu nuinoeq nuidur-anr ghaqler-awq. Yaqguq cawqcawq-eu gar yawkhav-aer yanr-awq. Aqbur aqli-euq garkawv-anr nae murjur jurlar gar ghaqler nya-eu mae. Yawmuiq jeq maqmr-aer taqjawr. Nuima khawr-eu mrmyawq sarkawv deuq dawqtawvluf sarjax yif-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq gar-anr laejae-awr mr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngar-eu garma, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garmanr kakhaw, noeqshaq dzer byovjir shawq. Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma-anr, yacan davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngar-eu garma-anr, yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq byovjir shawr. Yeqsur ngar naeq-aer jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni canr dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu jeq yawjir shawr. Yeqsur ngar naeq-aer jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni canr dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef ma. Khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni canr dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Dawrcoeni canr dar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngamaf par guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma.